apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Unayan aya? Ay nawaw, di mo ka din nagustuhan di simple abalay ta, Elsa, bakit? Asidag unay ti balay ti kapsat mo kung ti pagnanaudan dananang. No choice mo't nga main, bakit? Hey, jak laki di makaanos. Kasla balod da taon no kastoyla ang reko. Anya nga ron ti maramidan ta, kat awan mo ti bukod ta nga. Dito iti insuro ni Nana nga pagpatakdiran ta iti kalapaw ta. Anya pa yung arod ngay, nalpas matan. Ure agri-react, awanan ti maaramidak. Nasingpot mo't dananang Uray ni ipag-inis ng asawa ni Manong Carlo. Nasingpot mo't lang dayjay. Wan, nasaya at dakeng ka, ngumsiyak ngay. Kas na ko nakitain bakit? Nasaya at da. Di ka madanagan, tanalakalaang akasarsarita dagijay. Dala ka ayamat. Naimbagnal daw mo man ng Elsa. Kunaklakit din o asino ti bisitak. Sika maggayam jisika. Anyat masapul mo. Awan matkit di manang, kaya't kalaang amakita. Awan ni Manong Mure ko dito Kas nakunakon, si kati kayat ko ang makasarita manang. Awan matipagsaritaan ta. Kan maysa, bisiak. Kasta ka di? Kas makitamat, naurnong manan ti malabuan. Kaano nga rod anawaya ka manang? Jak pa'y masigurado no kaano. No apay ngayon may payla ang amin dito yung balaya. Para sa inyo, Rico ading kaw. Sobra ti inlutok amasida. Jak kabailan nga ibusan. Nang tedak metlaang kadananang itay. Ay nawaw, agyaman ang launay manang Ines. At damanan tinayima sa pangrabyan mi kini bakit ko. Ay, awan anyaman na. Agpakadaak metlaangan, tanay rumabein. Agkape ka ba'y manang? Asidaglaang mo ti balayo. Oray marabyan ka. Intun maminsan tulangan ading kaw. Okay manang, intun maminsan nga rudain. Agad anad ka man. Asino di kay nasarita, Mareko lakay? Ani manang Ines. Nang tediti sida. Ay nawaw. Apay anang tagpay lang kat agluto akmat lang iti pangrabyan ta inton madamdama. Gasya talaga ni manang Ines. Sipod pa ide. Kat managparabor talaga. Noon aramidam. Mapan kay taen na. Tapno makapagbanding kayo may. Umayak man. Ikaw naman pala yan, Elsa. Agtugaw ka Agyaman akla unay inis. Anya nga minan ti gagaram. Kaya't ko ti makiinis torya kang ka. Ni, adumot gayam ti appliances yo. Ay wen, ti daduma, regalo idi kasarmi ka ni Carlo. Ngam kaaduan ka dagita ka ginatang may. Naimbag kayo pa'y. Kompleto ti gamit yo. Kastamat ti kayat nila ka ikaw. Mayat ka naw ti kompleto tapno sa anak amarigatan. Para magmatgayam. Anyat ko nang? Ti kunak, responsable matgayam ti asawam. Sobramot nga raw ti kinaresponsablina no daduma. Manu atawan nga minan ni Manong Carlo ije abroad. 5 atawan nan ijay. Ay nawaw, nabayag matgayaman. Wen abirat, nabayagan. Ay wen gayam, adu ti imported abatsop kan shampoo ditoy. Ikan ka tapno adda usaram. Ay, saanan abirat? Nakababaen matkang ka. Si kakit dimot, anya kumangay ti pagbainam kat agabirat tamat. Ay nawaw, nangalaam ka dagita asabon, Elsa? Intad ti asawa ti kapsat mo nga OFW. Ni Ipag-Ines? Wen, napanak iti ayan na itay. Nakiin-in istorya ak. Nasingpat matgayam day jay. Ay wan
No kinasingput lang ti saritaan, nasingput ni Manang Ines. Sweet pa day jay, iso kay kayat mo ni Nanang. Aya! Wan, agkalaan da kin Nanang, awan maibagak, tanalaing amakigayam ni Manang Ines. Iso na lang ata para magmat. Ah, anyat ko na. Ti kunak, nakitak ti appliances di alakay. Kompleto siya ka. Wan, tamay ti sweldo ng agasawa. Data ngay matlakay. Ha? Kaano mat nga makompleto ti appliances ta? Ay, at dantumot saan pa nga ita siguro? Ay nawaw, ada ka magayaman rekula kay. Ay, kasangsangpot ko lang itay. Siya nga sa di mo tinagapaw. Ay akwa, di tala ang lakay. Ijay, kasla nakita ka naggapo iti ayan ni Manang Ines. Ne, saan Awan ti tao iji balayda. Itila ang paraangan dati nagdalanak. Kunak glakid din, no iti ayan da tinaggapaw. Saan? Anya nga ito yung bulsam. Ay nawaw, nakita na pala ang mat. Apay di ka makasungbat. Awan da ito'y lakay. Siya kakit di mat. Agdiretso akon iti silita. Hello, Carlo, asawa ko. Kumusta ka dita Pinas, Ines? Bakit? Ay, nasaya at madlakay. Ay, oo pala. Naibaga ka din ni Nanay Ken ka, nagpatakder da ading Rico ka ni Abirat Ilsa iti kalapaw da iti asidag tayaw. Wait, hindi pa napalaba sa bulan. Kumusta mo ti trato da ken ka? Nasaya at mat. Kinapudno na, umay ni Abirat Ilsa dito'y balay. Di mayat. At dati ka sarita. Oo nga rod, nabayag matan asaan nga imay ni Jessica dito'y balay. Busy mat iti trabaho na. Kagangay na at dami ti trabaho yo. Ninanang ngay, magpapandita balay. Wan, no daddaw makit umay makibuybuya iti TV dito'y balay. Iso kay kayat na ka ninanang, tanasaya ka king kuana. Nasaya at tanasaya at mat ni nanay kanyak, agraman ni Jessica akabsat mo. Una nang, isumat lang ang timbaga ni Manong Carlo idi imawag. Nay, aguray ka. Ninsamot manang mo Elsa jay adda iti ayan ni manang mo Ines, Jessica anak ko. Ayun, anya nga itar aramidan ni ipag Elsa ijay, kat adda mo trabaho ni Manang Ines. Ay nawaw, anya nga ijay. Electric fan samot da jay binagkat na. Buludin na siguro Nagpakada nga takin ni Manang Ines. Saan ba't siguro amapan iti ayan da manang mo Ines, no saan nagpakada? Mayat mo't gayam ti electric fan ni Abirat Inis. Ay nawaw, nagkapundit nga electric fan, Elsa. Ne, adya ka magayam di tari ko lakay. Agtugaw ka. Naimbag lang ang tada na bulot ko nga electric fan. Nagbara ti panawon ita. Aguray ka. Dayton sa electric fan ni Manang Ines. Iso nga agpaiso. Binulot ko pala ang tawan matitao ije balayda. Awan mangusar. Ay unay kan bakit? Nagpakada ka kumamot Ang mga numaamuan na tinaramid mo kat adda maibagana. Kumpurmi ti mapanwal alain iti saan mumut abalay. Buludon tala ang mat. Maisubalin tumat laang. Di damat ngamin in kandado ti balayda. Tanong maminsan kat ijay ti pakibuybuyan ni Nanang. Di ka madanagan. Isublik matlaang ti electric fan na. Kasano nga rod no maperdi da ita? Ado ti kwarta dagita. OFW matikabsat mo nga asawa na. Kabailan dati gumatang iti ado nga electric fan no kayat da. Ay, oo na yan. Protas para ken ka, Ines. Maraming salamat, nanay. Inikkan nyo kadimat di Abirat Ilsa. Wen, inikak itay. Ay, nasaya at mat ano kasta, tapno wala silang masabi. Ang mga panunutan na nga adda ti paborito yung amanugang. Ay nawaw, sa anak akasta a klase ti tao balasang ko. Para kanyak, agpapada dagiti manukang ko. Awan idaddadumak. Ay gayam, nakita mi nga imay dito'y balayo itay. Binagkat na nga rod ti electric fan ko, nanay. Isumot lang, ti mangal ala iti abasto dito'y balay no kasta nga awana. Ay nawaw,
Kunak man no nagpakaadakan ka. Ay, hindi, nanay. Basta binagkat na latamot tan. Saan ang makapaglibak kanyak ta nakitak iti CCTV? Saan lang anam na minsan nga inaramid na tikas jay, nanay? Maasarak man iti asawa ti kabsat mo, Carlo, lakay? He? Abay, ba't bakit? May nakit din binagkat ti electric fan dito'y balay, idi awan ti tao. Siya? Isumot lang ti mga ala, iti kumkumporme dito'y balay no awan ti tao. Hanya, di mo inkandado ti balaya. Hindi tanudad dumak at dito'y balay nga agbuyan ni nanay. Mariusip, kunak man na sayad ni pag-ilsakin ka. Jack amo alakay? Sa bali mat gayam ti ugali na? Ringwaran ti pudno nga ugali na? Tamakita no isubli na dahil nga electric fan. Tiltila mo't tan ti taktakawon na. Bagbaga man di asawa, Rico, anak ko. Ay nawa, kontrolan nyo tingiwat yun nanang. At Daniel sa iti silid may. Nakababaeng, tinaramid na. Iti anya agapaw, anapan na binagkat ti electric fan damanang mo ines. Binagbaga akon. Apay nga raw adi na pailang isoblay no binagbagaam. Jakman kaya ti kasta nga ugali ti manugang. Arig nan nagtakaw. Saan lang ati electric fan ti innala na ichay? Bayan nyo nanang. Kasaritak tumarin kasawa. Rombang lang. Narigat no mairwam iti kasta nga aramid na. Kung kumporme mo't ti mapan na alalaan iti saan na mo't abalay. Kunak lakit din nung naturog ka, Nelsa. Ay nawaw, kasi ano kumaama katurog na tao no kastoy lang. Anda ka di parikot mo? Anya ti may imbaga ni nanang muking kaitay? May papanit electric fan. Ti electric fan a binulod ko. Well, magbagaan ka kano tapno di ka mairwam. Anya ti panagkita ni nanang mo kanya aya. Agtatakaw, maisublito dayta, makauray dala ang San akas tabakit? Dinalaan kayat nga aga-apa tayo. Iso akayat na abagbagaan ka. Sikan tumot ngayon. Di mo amo ti limitasyon mo. Kukuha mo dayta electric fan mo, Inis. Bakit ngay na nga to ang busis mo? Una, ta ibabain nakmatan iti katugangan ta. Ano? Ay, anong ibabain mo't nga ibagbagam? Amok nagistorya ka kinanang iso anapan ijibalay. Ay, pangasim Saan ka dadadaulon iti katugangan ta? Nalawag mat, te kayat mo kat si Katibidya. Ay, di ka agsaw akas ta Ngamen, saan lang at electric fan ti may mo inala dito'y balay? Agraman sabon kan kumkumpormi dita? Nagululi makaklaang abirat. Nakaimimot ka, no agsasao ka kat kasla kwartam tiin gatang mo kadagita. Anya di ibagbaga ni nanang? Ada kanuma di yung nagkinaawatan kan ipag Elsa manang Ines. Ay, oo. Agpayso day ta ipag. Anyat inaramid na ay ha? Tiltila mat ngamin ti umay na alalaan dito'y balay no kasta nga awan ti tao. Anya? Saan ko ngayon kandado ti balay? Tanudad duma, umay makibuybuyan ni nanay. Jack amaw nga umay matgayam ni Abirat Ilsa dito'y balay tunggal awanak. O di ikandadom laangan ti balay yun no pumanaw ka manang. Wanan kapilitan? Anusan pay laang ani nanay ti TV iji balayaw? Wen manang, may mayat no ikandadong tapno maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Umayak man, Rico anak ko. Awan ni Rico dito'y balay. Mabalin nyo ti pumanaw no awan ti buwagayo. Likliklikan na ka di, Elsa. Kundi da magkaypay lang. Amok saan asyak ti paborito yung amanugang. Ay nawaw, paborito ang manugang. Isumat. Day jaya nga Inis ti paborito yung. Gaputa ada ti mayat at trabaho na. Saan apod no dayta, balasang ko. Awan ti paborito ang manugang. Agpapada kayo laang anapatag kanya. No inuulbud matlaang ti ibagbagayo, pumanaw kayon. Ti kanyak laang, kat adda kumabain tayo iti tunggal maysa. Pumanaw kayon, no awan ti nasayat nga ibagayo, kunakmanan. Anya nga tano pumanaw talaangan iti daytoy a lugar ko. Ay nawa, sa di no kumangay ti dagduma apapananta. Kadito'y mo ti balay ta. Agabang ta
Isong aro na nagpatakder tayo ti kalapaw. Tapno di ta magastusan iti abang. Saan kumat ngamin akaalaan ti pamilyam? Uray ti kabsat mo ababae kan asawa ni manong mo. Maminando ka di nga ibagakin ka anasaya at dagijay. Asjay tinasaya at nga ipanpanakal mo. Ay na, sakbay nga reklamo ka bakit? Agsarming ka nga umuna. Ang mga nuriri ka ariri, kat si kagayam ti anti pariko. Nang yega iti puto, abirat. Ha? Merienda ta Di off mo kanumat ita. Ay wan abirat. Day off ko nga rod ita. Di mabalen, ti makiinistorya kang ka. Ay wan abirat. Okay laang mat. Agyaman akla unay Ay wan gayam. Pasensya kan kadagitiin sawsawang ko. Kandakas nga inararamid ko idi kalabas. Siyak ti ayan ti parekot. Nasaya at mat ta naka-Ameris kan abirat. Tabasol ko mat. Kan kayat ko kumati agpatulong kang kano kilaang Anya ti maitulong ko king ka abirat. Anya ti aramidak tapno agbalin kami mat aklos iti katugangan ta. Nakitak ngamin aklos kayo kininanang. Day talang gayam. Agsingsingpet kalaang abirat Ilsa. Di ka agar aramid iti kalukwan. Nukasta ti aramidem. Sigurado amayatan ni nanay ken ka. Manang Ines! Manang... Adda ka matgayam dito ay Manang Elsa. Agtugaw ka ta agmerienda tayo, Jessica. Wow! Mayat ti banding yun Isu nga rod nga agtugaw ka ta agsasarita tayo. Adda matgayam ni Elsa dito At dananang, itay pa'y agsapa Nasaya at kayaon. Oo nanay, nasaya at kami mutan. Ala, agsubli at nga rod ijay balay, tamangala ak iti sidaan tayo. Hindi na nanay, agluto ak inton madamdama. Adupay mo ti karne iti ref. Alang arog, tulungan kan nga gluto balasang ka. Nasaysaya at manan nanay, nabibiit ang makaluto tayo no tulungan da. Wan man, dito'y kami mutin amangan kan Jessica, tapno makapagbabanding tayo man mat. Ay, nawaw! Am-am mo man kan saan jay tao, at dalata kumapanagbain mo. Nang runa pa'y no kagawaan matan ti pagsasaritaan. Saan adakas ti bumulod ngam nasaysaya at kumano ipakadam iti nasaya at iti tao nga akin kukwa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.